Hola amigos de Tiendas Doña Dora, hoy les voy a presentar nuestra nueva lavadora Samsung de 15 kilos. Es una lavadora de última generación con panel digital, sistema inverter, Wall y Magic Dispenser, la cual te ayudará a ahorrar hasta un 40% de energía y te ayudará a tener un mejor lavado y cuidado en tus prendas. Esta hermosa lavadora la podrás encontrar desde $65 mensuales solo en Tiendas Doña Dora. ¡Te esperamos!